السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرشدنا إلى طاعته وزجرنا عن معصيته. وأشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بوحدانيته. وأشهد أن سيدنا محمدا اعترافا بنبوته. والصلاة والسلام على خير من أرسله إرشادا للعباد، وعلى آله وصحبه المهتدين إلى سبل الرشاد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ساداتنا العلماء والكرماء، para masyayikh, para asatid, tor jhughân para saseppo sè bâdhân kaulâ hormati tor ta'dhimi, khososèpon salèrana sè molja sè èmoljâ'aghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pembina aghâma neng è dhisa ka'dinto tor lingkungan è ka'dinto, salèrana sè molja Kèyaè Rahwini. Bân jhughân bâdhân kaulâ hormati tor ta'dhimi sebagai saseppo kampong neng è dhisa Longos, Kampong Telentian, salèrana sè molja Kèyaè Omar. Bân saseppona aghâma neng è tempat ka'dinto, sè jhughân bâdhân kaulâ hormati tor ta'dhimi, mènangka ghuru bâdhân kaulâ, Kèyaè Massari. Bân sadhâjâna para kèyaè, para asatid sè laèn sè ta' kongang bâdhân kaulâ nyebbhut asma agung bâng-sèbângnga, sè jelas ta' ngorangè rasa hormat tor ta'dhim dhâri bâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè molja, sè èmoljâ'aghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, para hadirin, para hadirat sè ampon alongghu neng è sa'at ka'dinto, sè jhughân bâdhân kaulâ hormati tor ta'dhimi. Ta' loppa jhughân bâdhân kaulâ hormati tor ta'dhimi ashabul farah was surur, keluarga besar neng è tempat ka'dinto, salèrana sè molja Bapak Sutrawi èngghi, sareng Ibu Amsani, sè ampon ngatorè bâdhân kaulâ sareng para ajunan kaangghuy along-polong neng è tempat ka'dinto, dhemmi kaangghuy ngamrih otabâna nyoprè pandu'a sopajâ ana' sè èsalameddhi ka'dinto, Seli sareng rakaèpon, dhâddhiyâ ana' sè salamet neng è dhunnya kantos alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ta' loppa jhughân bâdhân kaulâ hormati tor ta'dhimi sadhâjâ ca-kanca Al-Banjari, Elyasa dhâri Bârâji, sè jhughân bâdhân kaulâ menghormati atas jerih payah beliau, atas semaraknya pamaosan sholawat dengan sebab adanya grup Banjari Elyasa ka'dinto, sè bisa menghiburkan masyarakat dâ' ka katarè' maos sholawat, katarè' mèrengngaghi sholawat kalabân bâdâna rabuna Banjari Elyasa panèka. Para ajunan sè èmoljâ'aghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ ka'dinto sakodhi' otabâna bânnya' èpakon tor-mator nèngè acara sè ampon lowar biyasa rajâna sè akadhiyâ ka'dinto, mungkin èangghep lajâk èngghi bisa, èangghep ta' lajâk jhughân bisa. Asabâb manabi kellassa bhâdhân kaulâ, ka'dinto lakar sè lajâk kellas Ampèran. Tatapèna, mungkin ampon ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè kaangghuy bhâdhân kaulâ toju' nèngè ko-adi sè akadhi ka'dinto. Èpatekka hajhât bi' Allah Ta'ala toju' nèngè ko-adi akadhi ka'dinto, karana kaulâ lambâ' ta' ènangghâ'aghi ko-adi bi' eppa'. Karana kaulâ lambâ' ta' ènangghâ'aghi bânjhâri sareng eppa'. Anapa polana para ajunan? Eppa' ka'dinto tamaso' orèng laèp, tamaso' orèng budhu, tamaso' orèng sè ta' tao ka tèngka sola sè bhâghus, tamaso' orèng sè ta' onèng dâ' ka tèngka lako sè teppa' mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna padâna kaju jerruk. Ajunan onèng ka kaju jerruk. Kaju jerruk ka'dinto mon bhungkana tadâ' orèng ngaparlo. Kèng buwâna bânnya' orèng ngaparlo, saèngghâna palèng larang panèka belliyânna jerruk. Mon nèngè bângkal nèka lin-bellin palèng larang ghi' jerruk di antarana. Dhâddhi memang sapanèka para ajunan sadhâjâ, kaulâ bi' ajunan kodhu lebur menghormati bhâlâ tangghâ. Kodhu lebur menghormati kehidupan bhâlâ tangghâ yang ada di tempat masing-masing. Anapa? Allah nètèppaghiyâ èlmo, Allah nètèppaghiyâ kamoljâ'ân, ka'dinto ta' ngabâs bângaseppona, tapè ngabâs dimma sè èkasokanè ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ èpapaju bi' sè kobâsa dâ' ka orèng kaangghuy menjadi sebagai penceramah. Kaulâ nèka pènter aceramah, mon ta' enga' ka eppa' bân ka emma'. Tapè bilâ kaulâ enga' ka parjuwanganna eppa' sareng emma' panèka para ajunan sadhâjâ, seakan-akan yang èkabâlâ'â kaulâ panèka cangkolang ka eppa' bân ka emma'. Eppa' bân emma' panèka budhu, rè. Sampè' ghuru bhâdhân kaulâ panèka dhimèn ghi' dhân kaulâ asakola nèng è Taufiqur Rahman, kaulâ nèka nyama èobâ bi' ghuru. Anapa? Budhu ghâllu' polana. Tapè kalabân sabâb kaulâ nyama èobâ sareng ghuru, kaulâ ikhlas èobâ bi' ghuru, kalabân ghânèka kaulâ èbukka'è bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmo, saèngghâna kaulâ panèka aghuru ka Al-Maghfurlah, Kèyaè Siriyami panèka tèlèntèyan, beliau adhâbu, "Bâ'na molaè satèya ambu jhâ' ngajhi ka sèngko', terrossaghi èlmona dâ' emma bâ'na sè nerrossaghiyâ." Anapa para ajunan sadhâjâ? Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka aparèng kamoljâ'ân dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka, kaulâ bi' ajunan kodhu ngastètè, kadhâng bhungkana ta' nèng kaparlo, kèng buwâna sè bânnya' orèng ngaparlo. Èngghi bhungkana jerruk. Bâdâ bhungkana èkaparlo orèng, buwâna jhâ' bâdâ orèng ngabhuto. Napa? Bhungkana jhâtè. Mon bhungkana lebur ka kabbhi, kèng mon buwâna sapa sè mellèya? La, maka kaodi'ân dhunnya lakar nga' panèka para ajunan sadhâjâ, kaodi'ân dhunnya lakar nga' panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sunnatullah akan memberikan sebuah kejadian-kejadian otabâ kamoljâ'ân-kamoljâ'ân yang tidak maso' akal. Allah aparèng sesuai kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maso' akal otabâna bhunten, ka'dinto ha'na ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri panèka dhân kaulâ bi' ajunan kodhu salèng menghargai antara sèttong ka sèttonganna, jhâ' ngabâs pangkat kamanossa'anna. Ka'dinto para ajunan sadhâjâ. Saèngghâna dhân kaulâ para ajunan è bâktona Selli nyantrè ka compo' panèka. Selli nèka nyantrè ka compo'. Nyolok ngajhi ka compo' para ajunan sadhâjâ. Mon kodhuna lakar tamaso' santrè kodhu. Kèng tabukka'na ghi' ta' tamaso' sè tabukka' sè padâna bân sè laèn para ajunan. Dhân kaulâ mon du'a ka Selli, selalu sèyang bân malem, Masthè adu'a bâ'na mandhâr dhâddhi orèng sè pojhur bhing nèng è dhunnya bân è akhèrat. Selalu dikatakan dalam do'ana dân kaulâ, mandhâr dhâddhi orèng sè pojhur bâ'na è dhunnya bân è akhèrat. Sekalipun kaulâ ta' pernah abâlâ. Anapa para ajunan sadhâjâ ngabâs ka peristiwana kaulâ dhibi', odi' molaè ghi' kana', ca'èpon Pa' Fathor mon asmolè lambâ' samènggu ta' tao mandi sakalè. Anapa para ajunan sadhâjâ? Bilâ Allah ngasokanana'a èbukkaè èlmo onèng ghân sakonè', onèng ghân sakonè', kaulâ tekka' sakonè' ta' terro èonjhânga orèng apidato, karna ta' onèng. Tako' mon bâdâ mik. Tapè bilâ Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanana'a para ajunan sadhâjâ, ta' nèng bujâ' kodhu terlaksana, ta' nèng bujâ' kodhu èlakonè napa kon-pakonna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikmah dhâri carèta panèka para ajunan sadhâjâ, kaulâ bi' ajunan jhâ' potos arabhân, jhâ' potos harabhân dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana'na sapa'a bhâi, pottrana sapa'a bhâi, tong jhâlânna pangajhi èlmo aghâma, pangkat ca'èpon ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angsalkan orèng panèka berusaha, angsalkan orèng panèka ingin dhâddhi orèng sè bhâghus, Allah ta' kèra akan mengecewakan arebbhânna kabulâna dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ajunan pernah anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ana' abdhina mandhâr dhâddhi orèng sè bhâghus, èmoljâ'aghi ajunan è dhunnya kantos akhèrat, Ghustè," Allah ta' kèra ngoca' enjâ'. Allah ta' kèra enjâ' engko' ta' andi' kamoljâ'ân. Ta' kèra Allah Ta'ala adhâbu kadhi ka'dinto. Masthè Allah Ta'ala adhâbu, "Iyâ, kèng antos bâktona." Allah ta' pernah makacèba orèng-orèng sè ngarep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ta' pernah nolak dâ' ka parmènta'anna kabulâna sè nyo'on dâ' ka ajunanèpon Allah Ta'ala, kecuali duwâ' sè pernah, sè ètolak bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parmènta'anna kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala masthè ta' katarèma ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon duwâ'ân nèka èpènta para ajunan. "Ad-du'a'u mustajabun indallah ma lam yad'u bi qati'ati rahimin." Orèng panèka masthè du'ana katarèma dâ' ka ajunanèpon Allah Ta'ala, salagghi'na orèng panèka sè adu'a ta' pernah nyo'on ka Allah Ta'ala parnyo'onan sè bisa meggâ'ân bhâlâ tangghâ. Sè bisa meggâ'ân ponapa hubungan antara sèttong bhâlâ ka bhâlâ. Mon ghânèka sè èso'on, ampo ta' katarèma dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomer duwâ', "Ma lam yad'u bi ismin," salagghi'na ta' adu'a kalabân urusan dhusa, tadâ' du'a panèka bâdâ lèng-alèngnga dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ adu'a, Pa' Asmuni, mon sè ngoca' eppa'. Kaulâ adu'a Kè Asmuni, mon sè ngoca' kaè, kèng jhâ' papolong dhâddhi kèpa' ghânèka. Kaulâ bâdâ santrè bâk, anu, bâk locèr nèka. Arowa ngoca' kaè ka Pa' Asmuni, ko'. Engko' ngoca' eppa'. Mon pas sèttong jârèya kan dhâddhi kèpa'. La ongghu ca'na kaulâ. Jhârèng kèyaè napa mènèka kaulâ nèka? Kèyaè Bân Sèrep. Kèng mon sè ngatadâ' Kèyaè Bân Sèrep, samangkèn dâ' penceramana jâ', Kèyaè Bân Sèrep nèka. Langsung pas ètelpon, "Bu, siap, pagghun." Jhârèng bânnè Kè Kholil Yasin. Mon Kè Kholil Yasin ghi' 2027. Mon Kè Kholil Yasin, kan pojhur bâdâ bân sèreppa. Mon sè ngatadâ' bân sèrep nèka, ta' kèra bâdâ penceramana. Anèka soro sakejjhâ' kaulâ ca'na, dâ' remma. Anèka ta' acaramah Hikmatul Nikah kèyan kaulâ. Mon masalah ngapallaghi, kaulâ bâri' mola ngapallaghi, ca'na sè binè'. Empèyan ngapal-ngapallaghi lagghuna ngèssè'ana pangajiyân. Dhudhina mon pèra' ghuna pangajiyân ghâmpang. Lagghuna pagghun nemmo sè èkacaca'a. Kaulâ molaè ghi' ghu ta' salènan. Coba mon sè pernah nèngalè ka kaulâ nèka. Molaè ghi' ghu kaulâ kalambhina kaulâ nga' nèka, konjhângan ka orèng kalèma, wae. Ta' molè-molè ka bengko la, yu. Ghellâ' dhân kaulâ ngèssè'è nèngèyan dhulâng. Pokol 7 ka pokol 8. Pokol 8 èantos du-popo ngaterra pangantan. È bârâ'ânna nèka, dâ' lao'. Sampè' ghân pokol 11. Kaulâ onjhângan sèttong kona Mbak Sahawi ka'dissa', sabâkkèllaghi ka santrè. Dhâddhi kaulâ ka kanja, santrè ka kassa'. Ta' molè-molè ka bengko. Ta' mandi-mandi kèya. Anèka dâri Garussa, bân sèrep mon polana, tapè dâri Garussa. Anèka para ajunan sadhâjâ, dhân kaulâ bi' ajunan kodhu ponapa ènggi, ta' ennèng potos arapen dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabânnya' arebbhânna kaulâ bi' ajunan, sanajjân bhâdhân kaulâ bi' ajunan panèka andi' ana' otabâna pottra, dâ' remma bhâi tèngka lakona. Ma' polè bâdâ bhâghussâ, sanajjân ca'na abâ' tadâ' bhâghussâ, mè' pola bilâ ampon para' sèdhâ'â èpabhâghus bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi du'a ta' nèng bâ'-jubâ' ka na' poto. Mon ajunan pernah mèreng sejarana para ajunan sadhâjâ, Imam Sudais menjadi orèng panèka terhormat. Imam Sudais panèka dhâddhi imamma Mekkah sareng Madinah. Ka'dinto peristiwa è bâktona Imam Sudais panèka ghi' kana' para ajunan, lebur la-nyala ka rèng seppo duwâ'na, lebur masola ka rèng seppo duwâ'na, lebur cangkolang ka rèng seppo duwâ'na. Sèttong kejadian yang tercatat dalam sejarah neng è kètab para ajunan sadhâjâ, Imam Sudais panèka è bâktona èdhâ'âri sareng rèng seppona, sè la dhâ'ârân ta' èkakan, pèrèngnga kassa' èpèngkallaghi ka ummina. Sè la dhâ'ârân ta' èkakan, pèrèngnga èkala' èèncè'aghi ka ummina. Mon è ka'anja, mon ta' èpapèyar, na' poto korang ajhâr, tapè ummina ta' adhâbu nga' nèka, para ajunan sadhâjâ. Dâ' remma dhâbuna ummina, "Alhamdulillah, ya Allah, ana' abdhina mandhâr dhâddhi orèng sè ontong è dhunnya bân akhèrat, mandhâr dhâddhi imam Mekkah bân Madinah." Abit-abit dhâddhi ongghu imam Mekkah bân Madinah. Rèng towa, nèka sè èkoca' Pangèran Katon. Sekalipun rèng towa panèka ta' alim, sekalipun rèng towa panèka ta' dhâddhi maos Al-Qur'an, namong dhâddhiyânna maos bismillah sareng Fatihah, tapè du'ana rèng towa panèka ta' nèng bhândhingè du'ana ana' 1000 kalè. Du'ana rèng towa sakalèmat mastè langsung katarèma dâ' ka ana'. Kèng mon na' poto adu'a tekka' 1000 kalè kadhâng ta' katarèma ka Allah Ta'ala. Anapa? Idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè dâri Allah ka ana' ka rèng towa, tapè idin dâri ajunanèpon Allah Ta'ala, dâri Allah ka rèng towa buru ka ana'. Tekka' lako sè dâ' remma'a bhâi. Kalau pemerintah mengizinkan terhadap DPR, yang lain bânnya' sè pènterran bân DPR, ta' kèra ollè idin mon dâri pemerintah mon bânnè DPR. Sapanèka jhughân bupati, sanajjân bânnya' sè pènterran bân bupati, tapè idin dâri presiden mastè ka bupati, para ajunan sadhâjâ. Ta' kèra terbalik, sekalipun ra'yaddhâ bupati bânnya' sè pènterran bân bupati. Sapanèka jhughân na' poto bân ana', ana' sapènterranna dâ' remma bhâi, ana' saalem-alemmanna dâ' remma bhâi, ta' kèra bâdâ ridallah fi ridal walad. Mastè dhâbuna Kanjeng Nabi ta' kèra pernah aobâ, ridallahu fi ridal walidain. Ridhâna Allah mastè lèbât jhâlânna rèng towa duwâ'. Maka yang banyak neng è sa'at mangkèn para ajunan sadhâjâ ampon èghudhâ bi' orèng-orèng lowar. Dâ' remma ana' sè cangkolanga ka rèng towa, dâ' remma ana' sè bângalla ka rèng towa, èberri' cara bi' orèng lowar kaangghuy bângal ka rèng towa para ajunan sadhâjâ. Ghânèka ngastètè, terotama ka sèllè bân rakana para ajunan sadhâjâ. Anapa? Mon ghellem to'at, bâdâ na'-kana' ghellem to'at ka rèng towa duwâ'na, mastè èpamolè ka sowarghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' remma bhâi kaodi'ânna neng è dhunnya. Angsalkan ngèbâ iman bân Islam para ajunan sadhâjâ, kèng mon tundhu' ka rèng towa, iman bân Islam mastè èbugel bi' Allah Ta'ala dâlem atèna. Ketika ta' ollè ridho dâri ajunanèpon rèng seppo duwâ', ketika ta' ollè ridho dâri rèng seppo duwâ', iman kongang locot dâri dâlem atè para ajunan. Iman kongang ècabut bi' Allah Ta'ala dâlem atè, mon ta' ollè ridhona rèng towa duwâ'. Terbukti dâ' ka sahabat Alqamah para ajunan sadhâjâ. Sahabat Alqamah panèka Al-Qur'an afal, hadis apal 24.000, Taurat panèka onèng, Zabur onèng. Dâ' remma kahidupanna sahabat Alqamah, para' matèya kafir, andaikan embu'na ta' ridho para ajunan sadhâjâ. Mangkana ridhona rèng towa duwâ' akan mogel iman dâlem atè. Orèng sè ridhoè rèng towa duwâ' bhâkal sèdhâ kalabân ngèbâ iman bân Islam. Kaulâ bi' ajunan mandhâr tamaso' orèng sè matè kalabân ngèbâ iman bân Islam. Amin. Allahumma. Terrossaghi, napa ambuwâ? Terros singkat, anèka kaulâ ajâgâ bâkto polana ghuru sè mènta, sènga' ta' ghuru ta' èdhing-èdhingngaghi kaulâ, ten. Para ajunan sadhâjâ sè èmoljâ'aghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikmana acara walimatun nikah ka'dinto para ajunan èstona dâduwâ' namong. Anapa? èpabâdâ salameddhân, èpabâdâ tasyakkuran walimatun nikah, kaangghuy madhâddhi ana' sè dhâduwâ' ka'dinto, lakè dhâddhi orèng sè bhâghus, binè dhâddhi orèng sè bhâghus. Kasimpulanna dhâduwâ'. La dâ' remma carana dhâddhi orèng sè bhâghus, antara sè lakè' dhâddhi orèng sè bhâghus, sè binè' dhâddhi orèng sè bhâghus, èngghi panèka kodhu salèng ngartè antara sèttong ka sèttonganna. Ponapa hagghâ binè jhâ' kala' hagghâ lakè, hagghâ lakè jhâ' kala' hagghâ binè, para ajunan. Kehidupan yang selalu panèka bergeser sabbhân arè, aghântè-ghântè bhân arè para ajunan sadhâjâ. La ka'dinto mastè bâdâ nyamana ujian bân cobâ'ân. È bâktona ujian bân cobâ'ân panèka dâteng dâ' ka orèng, è ka'dinto sè bhuto ngangghuy èlmo. Mon lakar tadâ' ujian pan-ponapan ngangghuyâ èlmo para ajunan sadhâjâ, bisa, tapè nalèkana ècapo' ujian, è ka'dinto tempaddhâ ngangghuy èlmo. Anèka ojhân, èngghi. Ojhân, pon. Tinggal, pon, nga' nèka, bhidhâ. Mon lebbi bhâghus ta' ojhân, mandhâr ta' èpaojhâna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi lebbi bhâghusân ojhân, mandhâr èpaojhâna marèna acara bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa para ajunan kaulâ tiap ngèssè'è pangajiân lingkungan ka'anja laju pèra' ojhâna malolo pèra'. Laju ngèssè'è dhâjâ'ânna nèka bilâ kaulâ ongghâ ojhân osa takèr tèrobbhâ osa pamèrèng. Ngèssè'è pangajiân nèka anja nèka kona èsom. Ojhâna ta' nèng alang. Anèka samangkèn polè ojhâna ta' nèng alang kèya. Tapè engko' la enten yakin, mon Allah abhâghusân matoron ojhân mandhâr èpatorona kèng marèna acara. Kèng manabi kaidin dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ anyo'ona dâ' ka ajunanèpon Allah Ta'ala mandhâr ta' èpaojhâna ghilu bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon dimma ca'èpon ajunanèpon Allah Ta'ala, sè penting kaulâ anyo'ona nga' ghânèka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna bânnè ha'na kaulâ kaangghuy ngator ajunanèpon Allah Ta'ala, ha'na Allah kaangghuy ngator kaulâ bi' ajunan dimma kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè penting, pastè dhâri ajunanèpon Allah Ta'ala mastè dhâddhi kabhâghusân dâ' kaulâ bi' ajunan. Kèng mandhâr katarèma'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojhân mandhâr ta' èpaterjadhiyâ sa'at mangkèn ghilu bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ajunan sadhâjâ, tinggal ojhân nèka mon jhâ' ghâbây masalah. Para ajunan sadhâjâ, dhân kaulâ manabi acaca otabâna abu-dhâbu tentang mas'ala kaodi'ân. Orèng alakè binè para ajunan nèka rajâ ujiânna. Anapa? Orèng ghân alakè ghânèka nèro lalampanna Rasulullah. Orèng sè nèro lalampanna Rasulullah panèka bhâkal èako bi' Rasulullah. Èngghi lakèna jhâ' patè tèdung lemmang, tapè mon laju padâ bân binèna marè Isya tèdung tembus ka sobbhu, èngghi dâ' remma carana. Kasabbhâ olama nèka lakar lem-malem para ajunan. Laju mon ètoro' mana laju ta' nyo'on sakalè, katomo ghânèka nyamana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ajunan sadhâjâ, kembali dâ' ka hikmatun nikah para ajunan, nèka lebbi pon tello parapat. Sambilan ojhân. Ca'na dhâjâna bâdâ pangantan èngghi. Adâ' monyèna, sè kèdhing monyèna kaulâ ambu laju. Ajunan ta' kèra nyèttong polana para ajunan sadhâjâ. Nèka ta' kèdhing monyèna ghi', ca'na bâdâ pangantan dhâjâna nèka. Para ajunan sadhâjâ, kembali dâ' ka hikmana walimatun nikah, sopajâ dhâddhi peringatan dâ' ka Shelly bân rakana para ajunan. Sè partama, nalèka binèna panèka andi' khilaf dâ' ka lakèna, lakèna jhâ' nuntut hak dâ' ka binèna. Bâ'na wajib tundhu' ka sèngko', jhâ' nga' ghânèka carana, para ajunan sadhâjâ. Sowarghâna bâ'na bâdâ neng sowarghâna sèngko', jhâ' nga' ghânèka, ghânèka nyamana arampasa hagghâ rèng towa duwâ'. Rèng towa duwâ' nèka wajib èhormat sakalèpon ana' pon andi' lakè. Sapanèka jhughân Shelly jhâ' ngala' hagghâ lakèna. Lakèna wajib to'at dâ' ka rèng towa duwâ'. Ketika lakèna èkabhuto rèng towa duwâ'na, jhâ' lang-alangè, tunda kabhutowanna abâ'na. Bâdâ kan laju mentang-mentang. Mentang-mentang sebagai lakè, seakan-akan binè wajib tundhu' dâ' ka lakè, ta' wajib tundhu' dâ' ka rèng towa. Masa' bhendher ghânèka? Bâ mon masalah nga' ghânèka, jhâ' na kaulâ ngalakonè kaadâ'. Kaulâ kadhâjâ ka lao' empèyan, kosè ta' tao ka lèmpo, ta' tao ka cellep, ta' tao ka ojhân. Bilâ kol 2 kaulâ mangkat kadhâjâ, anapa? Ajâgâ santrè sè mondhuk è bengko è dhâjâ. Kol 12 kaulâ buru molè ka lao'. Kol 2 abâli polè kadhâjâ, kan 2 jhâm bân binè mèra'. Bâjâna apa sè alalakona bân binè? Ghâllu orana. Ghânèka kawâjibhân jhughân polana para junub. Bu, mon tadâ' ghânèkana ta' kèra èkendhâ'i ten mon bâbinè', kan nga' nèka kesimpulanna. Lha, kaulâ abâli polè ka dhâjâ para ajunan. Maka bhâdhân kaulâ panèka salalu ka dhâjâ ka lao', ka dhâjâ ka lao', binè' èghibâ'â bi' rèng seppo duwâ'na ta' èridhâi. Kaulâ ta' menghalang-halangi ka pangaterrona bi' rèng towa duwâ'. Kaulâ ta' menghalang-halangi atas pangaterrona mattowa. Bahkan panèka orèng-orèng panèka ngoca', "Dhika kan bânnya' ghuruna, mènta'aghi du'a ka ghuruna, tinggal kaulâ nyo'ona dhibi' ka Allah Ta'ala." Ghân dimma ridhâ'na rèng towa marèngngaghi binè noro' kaulâ, ghân ghâriyâ kaulâ ngèbâ'â. Mon ta' ridhâ sampè' matè, ta' èghibâ-ghibâ'â tinggal ta' napa para ajunan sadhâjâ. Ghân dimma matèna kaulâ. Maka kalabân nga' ghânèka para ajunan sadhâjâ, nèng è lao' kaulâ andi' santrè, nèng è dhâjâ kaulâ andi' santrè, maka kakowasaanna kaulâ untuk menyebarkan agama nèka tamba luas. Tadâ' orèng ngonjhâng è dhâjâ, è lao' bâdâ orèng ngonjhâng. Endi la dâteng ghârussa dhâjâ lao' bâdâ ngonjhâng kèya, èngghi sajhâm èbâng laju. Nèka kan soghi kèya, tekka ollè ghân 50.000 mon orèng ka-10 bighi'. Nèka hikmana, ma' ta' laju mentang-mentang jadi lalakè' harus bilâ abinè kodhu noro' sèngko', ta' nènga' nèka para ajunan, mon ca'na kaulâ. Anapa? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ta' akan pernah terhapus, "Ridallah fi ridal walidain." Jhughân jannatuz zaujati ala tahta zaujiha. Nèka ta' akan pernah terhapus. Dhâddhi carana para ajunan sadhâjâ, ketika lakèna èkabhuto rèng towa duwâ'na, maka binè sè ngastètè jhâ' lang-alangè, mon bisa soro. Empèyan, Ka', kan èsoro eppa', empèyan, Ka', kan èsoro embu', torè mangkat jhâlân. Kadhâng kan dhâddhi lang-alang, nèka sè ta' lebur para ajunan sadhâjâ. Mangkana kaulâ bi' ajunan kodhu andi' èlmo, dâ' remma nalèkana lakè panèka ampon sarengngan, lakè panèka ampon kadhâng pèssè la tadâ' kadhâng, kabâlânjhâ bân arè bân malem tadâ', è bâkto ghânèka kadhâng sarengngan, kan? È bâkto ghânèka kadhâng apegghellan, è bâkto apegghellan jhâ' lajâi laju carana. Angghep sabbhâr para ajunan sadhâjâ, è bâkto ghânèka Allah akan menurunkan rahmat dâ' ka bâbinè', orèng binè' sè sabbhâr atas sarengnganna lakèna, Allah panèka bhâkal aparèng ghânjhârân dâ' ka orèng binè' panèka sè padâ bân Allah aparèng ghânjhârân dâ' ka Sayyidah Asiyah. Sayyidah Asiyah nèka dâ' remma dhâddhi Sayyidus Syuhada fil Jannah, dhâddhi ratona orèng-orèng matè syahid nèng è sowarghâ. Maka ratona orèng matè syahid yang dijamin maso' sowarghâ bi' ajunanèpon Allah Ta'ala akan diberikan ghânjhârân panèka dâ' ka orèng binè' sè ngadhebbhi lakèna è sa'at-sa'at lakèna panèka apegghellan otabâ asarengngan. Kèng sènga', è bâktona dân kaulâ bi' ajunan odi' sebagai rumah tangga para ajunan sadhâjâ, kadhâng lalakè' nèka terro adinaa binè karana terro nyarèya laèn. Ghânèka jhâ' toro'a, jhâ' torodhi. Mon atoro'a, dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an. Èngghi mon noro'a sètan, torodhi. Dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an, "Fa in ata'na lakum fala tabghu alaihinna sabila." Allah dalam Al-Qur'an sudah menjelaskan para ajunan sadhâjâ, "Fa in ata'na lakum," mon la binèna bâ'na to'at ka bâ'na. Kan berarti ta' ngabâs raddhinna nèka berarti. Ngabâs to'at bân entenna. "Fa in ata'na lakum," mon binèna la to'at ka bâ'na, "fala tabghu alaihinna sabila," maka bâ'na jhâ' nyarè jhâlân kaangghuy apèsa bân binèna. Nèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an. Mon raddhin bân ta' raddhin, è dhunnya adâ' orèng raddhin, la sarè orèng raddhin kabâlâ ka kaulâ. Kaulâ anilaya torè. Kaulâ marè, pon. Kaulâ santrè èbuwân, kosè. Kaulâ è Kalabâ'ân, santrè bânnya'. Mon èpapolong, soro, molaè lambâ', molaè kaulâ ngajhâr sampè' mangkèn, èbuwân. Kaulâ è sa'at-sa'at panèka bâdâ è Kalabâ'ân èpangajhâr nèng è Pondok Pesantren An-Nuqoyah sareng kèyaè. Ngajhâr MTS bân SMA kassa'. Dhâddhi santrè kaulâ bânnya'. Abit kaulâ èpènta sareng Al-Usmuni Taratè. Kaulâ ngajhâr sataon satengnga kassa', ngajhâr binè'an malolo nganèka para ajunan sadhâjâ. Santrè bânnya' kassa' kaulâ, sè kajhâbu' ka kaulâ. Abit kaulâ èpènta nèng è sèttong lembaga nèng Mekkasân, ngajhâr kaulâ sataon kassa' para ajunan sadhâjâ. Èpangajhâr binè'an malolo, èkasangghu rèng wâro' kaulâ jâgâna. Sangghu ta' anilai kèya ka bâbinè' raddhin. Èpangajhâr nèng è Tanodung kaulâ, èpangajhâr binè'an malolo kakabbhi nganèka. Laju mon orèng ngangko' laju bâbinè', malolo santrè ca'na kaulâ. Kaulâ kan bisa mèlè nyamana ghuru, tapè dhâbuna kèyaè ka kaulâ, sènga' ghini, mon bâdâ santrèna sè paraddhu ka dhika, jhâ' lèbât lowar, dhâbuna kèyaè. Nèka larangan kaangghuy ta' lebur ka santrè. Ambu kaulâ dhâri pondhuk santrè sè bânnya' kaulâ kaadâ' binè'an. Atosan ko sè taker, kan nyaman mèlè ca' nakal. Tapè sè èpèlèya ghânèka sè kemma pèlèyanna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânèka sè èmo'. Mon bânnè pèlèyanna ajunanèpon Allah Ta'ala, raddhin palèng saarè bân du arè, marè ghânèka èlang. Coba la, bâdâ orèng bâbinè' raddhin, kèng la koca'-ngoca'è ka empèyan. Senneng empèyan napa enten? Ta' senneng, ten. Ta' kosè raddhin mon polana, tapè ka empèyan salalu mabhunga, bâlânjhâ sakonè' ridha, empèyan dâ' remma kaodi'ânna ridha, senneng napa enten? Senneng. Lè ghânèka karaddhinan, mangkana dhâbuna Allah Ta'ala dâlem Al-Qur'an, orèng raddhin panèka bânnè dhâri ropa. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Èbâca polè padâna ghuru, kaulâ alumni ghuru nèka. Mon kaulâ kèng ta' pernah aceramah menampilkan sowarana kaulâ sè nomer sèttong, kèng. Double ca'na Banjari soro double. Bâ kaulâ ta' andi' morèd tokang ghuru, napa? Sampèyan mastè mon sè noro' nèng Nahdlatul Ulama, nèng QGH. QGH, mon noro' nèng Nahdlatul Ulama, maso' nèng golongan QGH, mastè onèng panjhennengngan dâ' ka pengurus napa MWC Gepora bâdâ nyamana Husno. Husno Zuhdi, pembina QGH tamaso' Kecamatan Gepora dan Sumenep. Husno Zuhdi ghuru morèdda kaulâ. Ajhâr Qiraatus Sab'ah ka kaulâ. Kèng kaulâ ngoca', kèng kaulâ mon sowara ta' nèng andhâllaghi, mon pèra' ghuna katerrangan torè. Èbâca dâ' remma bhâi. Èngghi anapa para jhun sadhâjâ? Kèng bâgiyânna Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ èpanga' ghânèka, èpaandi' morèd nga' ghânèka para ajunan sadhâjâ, tamaso' bhâdhân kaulâ panèka yang wajib otabâ kodhu, ponapa kodhu èkaènga'è dâlem odi' rumah tangga para ajunan sadhâjâ, èngghi panèka ca'èpon dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja," di antara tandhâ kakobâsa'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah panèka nyèpta orèng binè' ècèpta dâri bhâdhânna orèng lakè'. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka nyèpta bâbinè' èngala'aghi dâri bhâdhânna lalakè'. Nèng è tafsirra ka'issa' èkabâlâ para ajunan sadhâjâ, "Yunasibukum wa yushakilukum." Allah panèka nyèpta bâbinè' sesuai karakterra lalakè', sesuai tèngka lakona lalakè'. Mon lakèna panèka atèngka lako ènga' orèng-orèng sè bhâghus, ta' burung binèna dhâddhi orèng sè bhâghus. Mon atèngka lako lakèna panèka dhâddhi orèng-orèng sè tèngka lakona orèng jhubâ', ta' burung binèna panèka dhâddhi orèng sè jhubâ'. Ghânèka tandhâna papastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè ajhâlânè odi' rumah tangga para ajunan sadhâjâ. Napa karaddhinan nèng è sa'at panèka? Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Allah panèka menciptakan antara hubungan lakè binè ponapa? Èngghi panèka pangèsto bân panganèser. Ghânèka sè bhâkal bâdâ nèng è manossa kapan pun saja. Pangèsto bân panganèser panèka bi' Allah èsabâ' antara hubungan lakè binè para ajunan. Tinggal ajunan jhâ' jâgâ-jâgâ, ghi. Kaulâ nèka bâcca nèng attas panggung, pon. Bânnè ghuna panjhennengngan nèka. Bhidhâna kaulâ è attas pèra'. Mon bâccana sarong molaè ghellâ' bâcca nèka. Tinggal, pon. Ghânèka sè lebbi bhâghus dâri Allah Ta'ala. Mon parlo bukka' terop ghânèka, dâ'. Acara manè jân-ojânna torè. Nèka para ajunan sadhâjâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi wasiat atau memberi nasihat dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan. Napa yang akan terjadi antara hubungan rumah tangga para ajunan? Allah menciptakan mawaddah warahmah. Ponapa mawaddah warahmah? Pangèsto bân panganèser nèka mastè bisa èkaandi' kaulâ bi' ajunan. Kèng mon cinta otabâna pangalebur antara lakè binè', ghânèka tadâ' nèng è dâlem atèna manossa para ajunan sadhâjâ. Mangkana orèng lakè' panèka para ajunan mon ghuna pangaleburrâ ghân pèra' lebur. Ta' andi' rassa pangèsto bân panganèser dâlem atè, kongang apèsa budi arè para ajunan. Tapè ketika dâlem orèng lakè' panèka andi' pangèsto bân panganèser, maka selamanya panèka bhâkal tettep è dhunnya kantos alam akhèrat. Shelly bân rakana mandhâr è dhunnya kantos alam akhèrat èmoljâ'aghiyâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para ajunan sadhâjâ. Tinggal pon ambu ghilu, ghi. Tinggal anu polana, tako' tongghubân ojhân rajâ ghulâ wana. Mè' ta' bettah. Para ajunan sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan kaulâ mator, bânnè ghuna ajunan sè bâcca, kaulâ bâcca molaè ghellâ' kèng ta' caca'an ka ajunan. Anèka, hapi-hapi kan bâcca kaulâ. Mon pojhur, mon pas palang matè nèka, cabisân ta' mendhâng kabâlâ hapi nèka. Subhanallah. Enten ghâjâ'na para ajunan sadhâjâ. Enten, anèka Shelly kan ana'na kaulâ nèka. Dhâddhi mon Shelly ghu-lagghuna posang kappa' nyarè kaulâ. Nèng è dâlem akhèrat ghu-lagghuna, "Dimma eppa'na engko' sarè? Ka'imma Pa' Asmuni Ghustè kowa tanya'aghi." Kaulâ aghâttongan ka Pa' Asmuni. Tanya'aghi ghu-lagghuna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ka'imma Pa' Asmuni Ghustè? Kaulâ lambâ' ghuru-aghuru jhughân kèng maler sakonè'." Nèka ta' napa, sarè ghu-lagghuna nèng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr padâ maso' sowarghâ kèng. Nèka para ajunan, mon ghuru nèka tanggung jawab, andi' idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ghu-lagghuna. Sarè santrèna bâ'na Asmuni sè kemma, sè èghibâ bâ'na ka sowarghâ. Nèka ko' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon kaulâ èberri' idin nga' ghânèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mandhâr andi'â idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' polè sè tondhu', sè palèng meller èghibâ'â ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr nga' ghânèka para ajunan sadhâjâ. Tinggal hikmatun nikah saat samangkèn angghep sapanèka bhâi ghi. Angghep sapanèka ghilu. Karana nèka lebbi pon dâri jata sè èpakonnaghi ghuru lebbi pon. Ghellâ' kaulâ èso'on kaangghuy 40 mennit ca'na. Adhu, dâ' remma yâ na kaulâ. Ghân mokoddimah lebbi 40 mennit. Dâ' remma. Saat samangkèn pon bânnya' acara, mungkin è dâpor apinda'a mungkin. Otabâ panjhennengngan ghi' nèngghu jhârân marèna, poko' ta' ojhân tapè. Mon ojhân ta' kèra orèng nèngghu. Ella jhughân sè molaè ghellâ' nèka ampon, napa ènggi para ajunan? Ampon lesso ngantos kaulâ. Sè jelas ajunan ngantos kaulâ, kan? Ènggi kaulâ ampon lesso kèya alako ngalè-ngalè dâri bungkona orèng ka bungkona orèng para ajunan. Sanajjân sakonè' mandhâr dhâddhiyâ tambâna èlmo sè manfaat bân barokah. Manabi bâdâ kalèrona mandhâr èsapora'a sareng ajunanèpon Allah Ta'ala. Mon bhâdhân kaulâ sareng para ajunan panèka ètakdirraghi dhâddhi orèng sè bhâghus, mandhâr dhâddhi orèng sè bhâghus saterrossa è dhunnya kantos alam akhèrat. Manabi takdir-takdirra Allah bâdâ sè jhubâ' ka kaulâ bi' ajunan, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èobâ'â ka pastè-pastè sè bhâghus. Mungkin sapanèka korang bân lebbina bhâdhân kaulâ panèka nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shalatan taftahu lana biha babar ridha wat taisir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas shalihina fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidina wa talamidzatina wa ahla qaryatina wa biladina minal ulama'il amilin al muttaqin as shalihin az zahidin al ghaniyyin al faiqin al mutamassikin bi syari'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. آناء الليل وآناء النهار، الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالسلامة والقبول، المختومين بختام الحسنى، الحفاظ لكتاب الله العزيز وللعلوم الشرعيات. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا ممن لزم ملة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعظم حرمته وأعز كلمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته وكثر تابعيه وفرقته ووفى زمرته ولم يخالف سبيله وسنته برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة.